teungku, ibu dan para guru. Tacok keuseumpatan meulimat nyoe, karena di geutanyoe sunnah nyoe dari nèk phon Nabiullah Adam dan nèk Hawa. Seluruh rasul-rasul, sehingga trok bak rasul geutanyoe, pangulèe geutanyoe Rasulullah, geutetapkan perkawinan nyoe, pernikahan nyoe. Peraturan per-Islam meunyoe meunan bernikah. Nabi meumarit, soe galak sunnah lôn meunikah, soe galak ngon sunnah lôn, soe nyang galak keu sunnah lôn beunikah. Ureueng hana galak keu sunnah lôn, ureueng anti meunikah. Nah, meunyoe meunan geutanyoe uroe nyoe ka tatamong sunnah Rasulullah. Peue tujuan meunikah? Untuk menjaga bangsa dan agama. Kegunaan perkawinan nyoe jaga bangsa dan agama. Karena seulamat agama nyoe deungon pernikahan 50%. Nah, meunan cit teujaga keuturonan geutanyoe, aneuk nyang na nyoe untuk keumbali untuk tajaga bangsa geutanyoe nyang akan datang. Karena deungon pernikahan nyoe Nabi meumarit, watèe maté geutanyoe tinggai lhèe peukara. Aneuk nyang saleh, sadakah jariah, ileumèe nyang jeuet keu manfaat. Meunyoe salah saboh di antara lhèe nyan, baru na aneuk nyang saleh deungon na pernikahan. Lahé aneuk nyang saleh. Kemudian Allah Taala menyatakan, "Uhilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum, hunna libasul lakum wa antum libasul lahum." Suami nyoe pakaian istri, istri pakaian suami. Ya. Maksud dengan pakaian, kuto bajèe geutanyoe ngon boh timon ka mirah, kuto ngon kuah, ka kuto. Nanti darah tabeureusi, tagosok. Hantom soe peugah ureueng nyoe ka kuto. Ureueng na soe peugah kuto, tumoe hana. Peue cit nyang tapeugah kuto nyoe, ka kuto bajèe nyoe, ka keunong kuah atau ka bekas. Jadi meunyoe meunan, bacut na keu kuto nyoe, geuyue na sampôh jeuet keuhormatan ureueng agam deungon na istri, keuhormatan geutanyoe nyan deungon na suami. Allah Taala meuibarat geutanyoe pakaian. Meunyoe nan nyang ban dalam Islam, neukheun lé Allah mawaddah dan rahmah, yaitu pernikahan. Berbeda dengan kafir. Kafir dak pajoh bu, pajoh bu dak untuk gula, ya pajoh bi kafir. Alhamdulillah katanya. Sunnah katanya, ya, pakaian. Hormat menghormat. Aneuk geutanyoe, nyoe aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe. Harta geutanyoe, harta geutanyoe, harta geutanyoe, harta geutanyoe. Meunan cit, ilôn nyang habéh buku cangkik lôn, istilah lé nyoe, beureulah madu, kaya dulu. Nam buleuen, nyan bukan Islam. Meunyoe antara Rasulullah, pernah Rasulullah ka habéh buku Khadijah. Aisyah, Khadijah, ya Allah, harus neukheun. Neukheun Aisyah, pakon neukheun ingat Nabi. Umi Aisyah, kan jadi lupakan Khadijah. Memang belum tentu salah. Karena pakon? Ya, Khadijah geupumulia lôn masa gob geuhina. Jinoe habéh-habéh jihina lôn, gobnyan geupumulia lôn. Ubena harta gobnyan geupeuhabéh kana peujuangan lôn. Ya. Di gata-gata nyoe tatu'oh peumulia lôn kana contoh bak ureueng laén. Tapeuhabéh harta ureueng laén nyoe kana contoh bak ureueng laén. Khadijah hana. Ya, jadi meunyoe meunan berhasil perjuangan geutanyoe segala hal dengan bersuami isteri. Allah Taala sampai lam doa, "Ya Allah, Neuhubong kamoe, neujinak kamoe lagèe Adam dan Hawa. Lagèe Ibrahim dan Sarah. Perjuangan Ibrahim berhasil dengan gobnyan Sarah. Perjuangan Nabi Musa berhasil dengan gobnyan Safura. Dum na göt, di tanyoe 6 buleuen hana geuwoe mak ayah lôn, ka jak bak kakek lôn, jak bak kakek lôn, jak bak hakim dia. Ka jak? Betul. Ayah lôn ka 6 buleuen hana geuwoe. Nah. Kan peuntan kan payah geuseutujui bak kakek atau cit langsung geujak tadi. Ya. Di Saudara Musa ngon Safura, dum na trép 40 thon. Uroe nyan uroe meulahé aneuk-aneuk. Demi peurintah Allah neujak bak Fir'aun. Pajan meukalon aneuk ka karam Fir'aun 40 thon tu. Barô meujingeuk aneuk. Na geujak surat kasah di Safura. Hana. Hana nyang tanyoe. Walau na 3 thon kan. Ya, jadi nyang ban ridha meridha, meunurot, meunurot. Ya, punca berhasilnya Rasulullah dengan Aisyah, dengan Khadijah Aisyah. Punca han berhasilnya perjuangan Nabi Lut dan perjuangan Nabi Nuh karena pembangkang utama dunia, yaitu ureueng nyoe. Ya, jadi nyoe, peue nyang tapeugah berhasilnya dengan buat geutanyoe. Pakriban nyang ka laén punca göt, uroe nyoe meunyoe beureukat mak sidroe, ayah sidroe. Dengan pernikahan nyoe, mak dara barô, mak geutanyoe, ayah dara barô. Meunan cit dara barô, ayah linto, ayah geutanyoe. Mak linto, mak geutanyoe. Sampai dalam huköm hana deuh duek. Ya, walaupun hana lé ka meuninggai geutanyoe, tapi ngon gobnyan tetap hana deuh duek. Ya. Meunyoe meunan syara gobnyan, syara geutanyoe, syara geutanyoe, syara gobnyan. Meunyoe meunan tetap hubungan göt sigala-gala dengan akhlakul karimah, dengan akhlak yang bagus, budi pekerti yang göt, bèk tabeda-beda antara syara gobnyan, syara geutanyoe, hormat menghormat. Nyan keuh nyang terjalin kesatuan geutanyoe nyang kokoh. Nah, ban göt tahormat, hormat gobnyan, hormat geutanyoe. Saboh watèe leupah su linto geutanyoe, nyan bèk tamong jak lé horot. Nah, jih jaroe taplok siblah hana su. Ci keu takaleueng, laju musoh. Jeuet haba bèk nyoe, oh, ka leupah su sigoe. Jak. Singoh, ya, kita dalam kulinto, ka nyoe hana geubalah. Teukeudi bak watèe laén, leupah su banyak. Oh. Ya, juara tu. Itu, oh, tu penting tu. Oh, masalah. Tapi nyang jeuet nyoe bak tapeurayeuk-rayeuk masalah. Padahai jamoe ureueng tapoh ngalée. Padahai kata-kata senda-sendi ka teuntèe perasaan. Jadi, bangunan si geutanyoe haba bèk galak kaleueng. Meunyoe takaleueng dari ubeut, jeuet rayeuk. Nyoe lôn sah bak droeneuh dara barô, akai ureueng agam. Agam kamoe akai ureueng agam, akai singa. Singa hana yo, dan biar-biar tasok hana yo. Tapi akai ureueng agam breuh ngon tuan leumbot. Jeuet Allah Taala geupeugah ureueng inong leumbot, agam breuh. Ngon leumbot nyoe, Fir'aun geuthèe breuh. Ha? Bai kalon Nabiullah Musa mita keunan Allah, nyoe ka aneuk nyoe nyang lam lôn poh lôn, nyang poh lôn singoh. Geumeusuara siat. Teulat Tuanku, nyan aneuk manyang. Oh, nai jumpa nyan kali cit syaitan keuneuk. Geutanyoe hana. Makanan pun lagak ni, tapi susu. Ngon göt tahiroe hana jeuet ka aneuk tanyoe. Tapi karena su ai Asiah cukup leumbot, gadoh tu, utah ke gata peugah nyoe, nyang nan. Alah gata nak peugah itu nan. Nyan cit nyang mita ureueng di susu. Nah, nyang ban, su nyang leumbot, dum kreueh Fir'aun, gadoh ah Fir'aun. Deungon su leumbot, bak Asia. Ya, jeuet meunyoe lam rumoh tangga agam pih kreueh, inong pih kreueh, lagèe ka tameukawen agam ngon agam. Atau kemudian, ureueng inong pih leumbot, geutanyoe pih leumbot. Ka tameukawen inong ngon inong. Hai mani. Na péng saboh rukoh, tu mana péng saboh rukoh? Ya. Nyoe ka dak tu megang, na péng ngon tabloe sian. Ya, itu sama dengan ka tameukawen. Ya. Jadi, sikap ureueng agam kreueh, tapi na peran-peran. Sikap ureueng inong leumbot, tapi leumoh ngon, leumbot ngon kreueh, nyan keuh nyang teuatur rumoh tangga. Deungon keuteuntuan jih, geutanyoe leubeh-leubeh cit taduek lam dayah, segala peristiwa meunurot peuraturan agama. Leubeh-leubeh geutanyoe beuet hana brat bak arah tanah, kitab soe arah, gurèe soe arah. Jadi, meunyoe nyan, nyang peunteng that dalam masalah nyan leumbot, gèt. Jadi, nyan hinan berhasil perubahan. Jeuet takalon nabi nyang berhasil, nabi nyang padum-padum boh bunoe. Tapi, pakon han berhasil Nabi Lut ngon Nabi Nuh, nyan hinan kunci jih. Ya. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma allif bainahuma kama allafta Adam bi Hawa. Allahumma allif bainahuma kama allafta Ibrahim bi Sarah. Allahumma allif bainahuma kama allafta Yusuf bi Zulaikha. Allahumma allif bainahuma kama allafta Musa bi Safura. Allahumma allif bainahuma kama allafta Sulaiman bi Balqis. Allahumma allif bainahuma kama allafta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Khadijah wa Aisyah radhiyallahu anhuma. Allahumma allif bainahuma kama allafta Ali bi Fatimah Zuhra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'tina rizqan jadidan wa umran tawilan wa malan katsiran, khairan qalilan wa syarran ba'idan wa waladan salihan wa amalan maqbulan wa tijaratan lan tabur bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'tina rizqan jadidan wa umran tawilan wa malan katsiran wa khairan qalilan wa syarran ba'idan wa waladan salihan. Allahumma rzuqna rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim.